Desafío. Klik mo. Upo ka. Arsikas. Zeg Robbie. Ja, Ricky, ja. Zeg Robbie, ja. Een lekker dag, hè. Als ik kak vandaag, ja, dat is rustig. Ook een lekker dag. Oeh, ja, Ricky, zie die me. blauwe is in lucht, ja. Oh. Nou, fucking cheers, bro. Cheers, Ja, mijn lekker. vriend, ja. Oeh, poes. Eerst gaan een rol. Dat is wat? Dat is kakken! Dat is kak, bro! Robbie! Kom zo. Daar zijn. Nee, fuck Ricky. Hier is te veel kak voor ons. Officierspier. Dat is fucking ook wel. Fucking bizar. Ek is offisier Speed. Ek is hier. Daar is kak. Ek is offisier Speed. Ek is offisier. Ek is offisier Speed. Ek is hier. Hier is